Helo, enw i ydy Joshua Williams. Rwyf yn 14 mlwydd oed, rydw yn byw yn Benygroes yng Ngwynedd ac yn mynd i ysgol differential. Rydw i'n hoffi pêl-droed, celf ac nofio. Pan oeddwn yn 3, cefais tedig cwpan môr fel anrheg, ac rwyf wedi bod yn hoff iawn ohonynt ers hynny. Rwyf yn aml yn mynd i dynasynlla ac yfywyd i gael sbwriel o'r traeth ac wedi cymryd rhan gyda swm o'r môn i gasglu sbwriel o'i traeth lleol nhw. Yn blwyddyn 3 ysgol Brosiect, roeddwn yn gofod gwneud cyflwyniad pwynt pŵer yn sôn am ein hoff bethau, ac penderfynais gwneud cyflwyniad am gybaned y môr. Fe oes ar y we i hel gwybodaeth, a yr adeg yma gwelsom fy holl problemau gyda plastig a penderfynais fy mod am gwneud rhywbeth amdano. 2 flynedd wedyn, yn blwyddyn 5, roeddwn am gwneud cyflwyniad pwynt pŵer arall, ond tro yma, penderfynu gwneud am plastig sydd yn y môr, ac yn benodol rwyf yn sôn am bagiau plastig a gwella plastig. Yn y cyflwyniad, dangosais fideo yn dangos y effaith o blastig ar amgylchedd y môr. Fe gafodd hwn effaith cry ar athrawon gyda rhain gael dagra, ac ers hynny, mae'n gwneud yn siŵr fod yna ddigon o finiau o gylchu yn yr ysgol. Blwyddyn wedyn cyhoeddodd Menau, y cwpan môr ridlu o lewydd. Gyhoeddodd ar y traeth gyferbyn swm o'r môn yn difrifol o wael. Roedd wedi dod o 10 cefnfor yr Iwerydd sydd dros 8,000 milltir i ffwrdd. Fe achubos swm o'r môn i bywyd a'i chymerwyd i fewn. Pan glywais am hyn, penderfynais gasglu pres tuag at ei hymaddasiad wrth feidio beic i Gaernarfon a chael diwrnod dillad ei hunan. Ar y diwedd, fe gasglu 510 punt. Roedd swm o'r môn yn andros o ddiolchgar ac cefais fynd yno i gyfarfod a bwydo Menau. Hefyd, cefais gynnig gwerth diwrnod yno fel ceigod am y dydd. Yn 2019, roeddwn yn digon ffodus i gael fynd i Fort Lauderdale yn Florida, ac roedd yn noson yna gyda'r gweithwyr y Sea Turtle Oversight Protection. Yn ystod y noson yma, cawsom gyflwyniad ar y mathau o gwahanol cwpanod oedd yn nythu yno ac y peryglo maent gwynebu. Wyddwch chi fod 7 gwahanol math cwpan y môr, cwpan môr gwyrdd, ridlu o lewydd, cem ridlu, cem gwastad, bil hebog, penlogr ac fyffefryn y cwpan môr cefn lledr. Wedyn, cefais gaelod ar y traeth yn y nos yn casglu cwpanod y môr penlogr oedd newydd ddeor ac yn mynd i cyfeiriad anghywir, ac roeddwn yn trosglwyddo yn ôl i'r môr. Y diwrnod wedyn, cefais fynd i'r ysbyty cwpanod y môr yn Marathon ar y Florida Keys i weld o lygad y ffynnon pa effaith mae sbwriel, llygredd a phobl gael ac cwpanod. Roedd canoedd y cwpanod y môr gwael yno, rhai ohonynt yn difrifol. Roedd hyn yn gwneud yn drist, ond hefyd yn rhoi gobaith wrth gweld y gwaith ardderchog oedd ei gael ei gwneud gan gweithwyr ysbyty ac gweithfodolwyr. Roedd yn andros lwcus gael gwneud hyn, ac mae'r profiad wedi gwneud i fi yn fwy benderfynol nag erioed i wneud y popeth medrai i newid canfyddiad pobl tuag at y broblem plastig. Tra yn ysgol differential, cytunodd gyda'r pennaeth i wneud gwasanaeth yn sôn am broblemau gyda plastig a pam ddylsan ni ei ailgylchu. Ychydig wedyn, fe aeth yr ysgol yn ddiblastig a newidiodd y ffreutu i ddefnyddio cwpanau wedi cael ei ail-ddefnyddio. Hyn, oedd ambell i blentyn yr ysgol yn meddwl fod yn doniol i daflu blastig ar lawr yn bwrpasol os oedd yn ddim yn weld. Nid oedd y gwasanaeth yn yr ysgol wedi gweithio fel roedd yn eisiau, felly penderfynu taclo problem wahanol sef plastig feddal. Pan oeddwn yn y siopa, sylweddolais fod Tesco gyda bin i bagiau plastig, ac efo syniad i gael bin tebyg tu allan i'r ysgol i bobl pentra Benygroes defnyddio. Gyda chymodd gan pennaeth yr ysgol ac yng nghyhoedd lleol Benygroes, gefais gyfarfod gyda rheolwr gwastraff Cyngor Gwynedd a gofynnais am help. Roedd y cyngor yn boenus bod pobl am daflu mwy na plastig meddal yn unig i fewn i'r biniau, ac roedd yn poeni am sut i'w gasglu a prosesu. Oherwydd hyn, penderfynon nhw bod popeth yn rhy anodd ac yn y diwedd wnaeth ddim digwydd. Roedden nhw'n cychwyn feddwl bod does ddim ffordd o newid faint o blastig sy'n cael ei daflu. Ydych chi'n gwybod fod casglu sbwriel yn costi dros filiwn o bunnoedd o flwyddyn yn Cyngor Gwynedd, ac mae'r broblem sbwriel dal yn amlwg yn differential. Mae sbwriel yn pob man,
a plastig meddal yn mwyafrif ohono. Gyda hynny i gyd, penderfynais gwneud gwasanaeth ysgol arall, ond tro yma yn ysgol Prosiect. Dechreuais i yn blwyddyn 3, a gyda cred, efallai fyswn gallu gael disgyblion blwyddyn 3 i ddechrau rhoi plastig yn y bin ac fe weithio. Ychydig wedyn fe cafodd Blue Planet 2 ei ddangos ar y teledu ac fe wnaeth pobl dechrau ailgylchu fwy o plastig. Yn ystod y adeg yma, sylweddolais fod y ffordd orau i newid rhywun i'w ddefnyddio ei arwr nhw. Ac y ffordd i newid llawer o plant hŷn ydy gael pêl-droedwyr neu fideo yn sôn am problem gyda plastig a pam ddylswn ni ei ailgylchu. Roedd yn am ddechrau gyfer e-bost i bobl enwog i ofyn am fideo bach yn sôn am plastig, ond a fe Covid cymeru dros y byd. Ac ers hynny, mae pethau wedi mynd yn waith. Nawr, fydych beth i troi gornel heb gweld mwgwyd neu maneg plastig ar lawr. Pam wneud pobl ddim defnyddio mwgwyd y gallu ail-ddefnyddio yn llefydd tabladwy? Mae yna llawer o ddigwyddiadau amgylcheddol da yn digwydd yn ystod y pandemig hwn, ond mond llawer o bobl sydd i weld yn trio gwneud rhywbeth am y problem plastig sydd ganddo ni. Pan fydd y celd o gwmpas pentref, fydd gweld ambell i berson yn casglu sbwriel. Mae grŵp fideo Benygroes ac cynghorydd lleol yn celd o gwmpas yn ei gasglu. Mae hyn yn ddechrau ond tydio ddim yn ddigon. Ar ôl hyn i gyd orffen ac y byd yn mynd nôl i rhyw fath o anbeiriad, rydym mae'n casglu syniadau ar sut i wellio'r byd a sut i newid pobl am y gorau. Bydd y problem plastig yn mynd llawer gwaith gyda phobl yn teithio ac ddim yn mynd â'i sbwriel gyda nhw neu ddim yn rhoi yn y bin. Blwyddyn dwytha mi ges i fraw bach. Tydi o ddim wedi dewis ei nifer gorau eto, ond dydw i ddim eisiau iddo fo dyfu fyny yn drist bod ei nifer gorau yn cael ei ladd gyn blastig. Ac dwi am gwneud popeth medrai i gwneud yn siŵr fod tydi hynna ddim am ddigwydd. Gyda'n gilydd rydw i'n gwybod fedrwn ni gwneud rhywbeth am y problem plastig sydd ganddo ni. Ac rydw i'n gwybod bod gyda'n gilydd fedrwn ni'n ddechrau'r her hon. Felly, plis helpwch fi gyda'r frwydr yma. Dwi ddim yn gallu wneud ar ben fy hun, ond ac os dwi'n gallu perswadio ond un person i newid ei ffordd, byddai wedi llwyddo. Diolch am wrando.